Capitán, ¿no deberíamos arreglar el barco por la batalla de antier? Querrá decir de ayer, ¿no? De ayer, sí. Yo lo muevo. Sí. ¿Habla? Creo que también vamos a hacerla hoy. Oye, Capitán, ¿no viste esa ola? ¿No? ¿Cuál ola? Una ola que acaba de pasar. Ay, destruir el mecanismo que tiene varios. Es que, espera, ¿qué es ese monstruo gigante? Se llevó uno de nosotros. Capitán, por lo menos se fue el huracán. Kraken, vas a morir esta vez. No, estoy en la mitad del barco. No puede ser. Este maldito Kraken tiene que morir algún día. O tal vez hoy. Voy a intentar coger ese barril para tirarse. Que te corté un tentáculo. Ay, no. Au. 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 No. Au. Au. Mi arma. Y después vino otro. Capitán. Pon otro barco. Oye, ¿Qué? ¿podrías ver qué está pasando ahí abajo? Mira. ¡Ah! ¿Qué pasó? No sé. Creo que eso es un monstruo marino. Mira para el otro lado. Piratas se ahogaron por un monstruo marino.
¿Y en qué parte estaba? En el Océano Pacífico. Y nosotros estamos en el Océano Pacífico. Espada. Tengo un ki. Y yo no tengo nada. Bueno, voy a sacar mi cuchillo por si acaso. Y Haz el sonido. El sonidito. El sonidito. ¿Qué es ese sonido? ¡Au! Creo que fue un terremoto en el agua. oye, tienes Tap- algo detrás tuya. ¿Qué? ¡Saca tu cuchillo! Pero yo sí voy a sacar mi cuchillo. ¡Te lo dije! Encontré algo acá. ¡Wow! Oh, no. Recuerdo que todavía sigo acá. Oh, no, tengo malos presentimientos. Oye, güey, ¿qué haces? Me voy a construir un bote. Eres tan pesado. ¿Quieres un poquito tan pesado? Son las olas. Oh. ¿Qué hay detrás? ¿Qué es eso que hay detrás tuyo? El Kraken. Está mirando para allá. ¿Seguro? ¡Ah! Esa ola estaba muy grande. Eso no era una ola. Por favor, mira detrás tuya. Mira detrás tuya. ¡Ah! Te dije que... Te manchó la foto de tu cara. ¡Au! ¡Au! Aquí había en este lugar siempre van a haber unos monstruos.
¿Qué? Ah. Capitán, ¿Qué? ¿cómo te va ahí arriba? Bien. Manejando esto. Bueno, me encontré un machete. Ajá, quédatelo. Oí un sonido. Estamos listos para una nueva batalla. Pero no es una batalla normal. Es una batalla de piratas. No, una batalla contra un monstruo. Oh, oh. Y ya lo estoy viendo. Se ve que es grande. Bueno, tengo mi machete. Qué mal que no tenemos ametralladora. Que está allá en algún lugar del barco.